Kuba gerak paika. Kuba gerak paika. Bukan tu hada tes tong marwa ke pai khayai kuba kerani tu ma bai chung jara ta Tipra len sinam nei. Kuba gerak long le. YTF long le. WF long le. Bukan tu hada tes tong marwa ke pai khayai jara ta Tipra len sinam nei. YTF long le. WF long le. Bukan tu hada tes tong marwa kuba kerana ke pai khayai jara ta Tipra len sinam nei. Bukan tu hada tes tong marwa kuba kerana ke pai khayai jara ta Tipra Hambai sini sarat Tiprani media person nang tamni kai tini ni sari ni Joraophano sung kaisa sini khaduma ni rally bongo tai sung je sini desh ni Bidhan Sabha ni bagai je election ni tarik mani di bosung imam botak layo tai surmao bo sini kaisa sini Maharaja ni warriors thajak mani di bosung black kha khamka tangai ke sini dofani ya phano buini dofani phano bo sini Tipra mothawa sini Maharaja na hamte ke phaikya tai obo haike no joto sara Tipra borogo mukri klaikna aboni bagino sungbotini orwo aboni bagino sung himlayo tai umti khayai sung sini waris rungno bunani tongani khake kai sung buri rok bo puskang basajak sung asuk tongya bebakno sung aboni bagi sung sopa khainai tai sung obono bo sung nayo borno je jara naki dustkari khainai rungno bo sung arakha bahini no makayo borno eres khainai ungthun tai sinio tinini himnai botak ngakai sini mandai blok ni no burakha kaisa bisi singoro khayo hangkai tai sini oro tongo YTF robo tongo DW tongo motha tongo hangkai sini oro tai tongo district ni secretary sini ungko tongo Dorben tai sini YTF ni vice president Brimohon tai ang tongo ang kaisa blok ni secretary je asukno hambai Kini sing Granja Constituency tai Mandai Block ni Andhra sini Block IBC ni unggai sing kini masde liklaka tamne bagai himale sing uskango thangnai salo sini Pronjit Sudunama botharjamani tei belaike khadomani sini ungkha tai o samung sitra tangnai jeng belaike selengo tai next time rago bahake samung khayawai kesang khayai buskangni lamao nahari himlanya bagai abono chini borne thani request kintu ba jeng borok jude sring jakai chini TWF YTF tai Tipra mothra jeng sring tonglak abono bagai jeng tini belaikana khadomani rally makhlakya tai buskang salago amo haikhayai chini Tipra mothani warriors haikaba bubagarani warriors no jodi kebe attack hakai jeng Tipra mothra sring tonglak aboni jawab jeng nanai asuk jorate jodi borok bani ya hakai aboni jawab jeng nanai tai buskango tebo soba kotoro chung nakhonai hambai